Bangpho pen ta thanlo mati. Bangpho. Bangpho do. Engineer atum bangphli lo. Anke nipet me bangpho lo he, mane. Acha. Nang pen pensi bangpho lo ke di. Nang mena si kachepude lake. Pina pine surkep. He, hansi ne lahai ke phere ong ne ke hem dampo ma. Nangsi charjupi damlo, 10,000 nangpipo, nang abangke kengsang atum along idun nangpo. Mate hadak ajo par-om nangpo. Nangsi kethan damlo dei. Than na rino, nang kopi bo ke nangji ke, palam lo ne hanta he. Engineer atum lo bonai. Oh, nang kopi ma nangji. Tangka ta nangji pote, tangka ta nangpipo. Akan tangka pensi nangbaidetlo bo nangphan ke. Masapso atangka pensi nangphan abangke nangbaidetlo. Dei, nang abangke kroihoplo. Lata rong isi. Dei. Ni thu bang? Oh, la hini si latum si kipu. Hini alam lo bonon bang. Arloso ta vanglo, isi dam pipo. Oh, lason si. Te nang bang ne pini ba pila matha mane la bang, ne pudak dei. Mane ne pini bang si aphrang an mane si yor o puta nang batin dam ma. Kali ne ke lahai si ne mane latum si nai puya. Mane Oh, alangtum abangke nangji pusi nang abangke kiri pidunlo dei. He, kiri pidunlo ke. Do arleng pi do. He, nang hedi. Nang sonson methan ingcham hedi. Lasi ladak jongsi ne jongsi nepdam pulote kechok chenai abangke labangso amonit lo. Ilitum arleng amonit lo. Kechok chenai abangke. Ek number one. Bang akhei atum ke bang alup ta nangpipo mene. Bang tangka pusitame nangphan nangpipo mene. Lasonson vannon. Lasonson doma. Bangke alup ta nangpipo. Sitame nang abangke asap ta mathathe. Asap ta mathathe, bang asomar do, aso do, apenan do, a family do, nang asap ta mathathe dei. Labangso akam kachoklem ahut, nang mena nangpiso nangso aphan batai si ta chomathethedetlo ma. Laisonlo dei. Non, athema ne ek number one pu pi apotlo kipu ke nangphan. Nang jongsi ilitum arleng aphan jongsi choraidun pusonte, het, lapuson ke klem nangne. Lapuson jongsi klemlo pulote neke rat atum aphan than nangji ba neke lapuson ke nangkroidunde. Lapuson ke nangklemri lahai adak, lahai along lahai nangklemri. Nang jongsi ningje pusonte, halahai atum ta masapso ke kaphere dokok tahai pu mene, mate klemkledet tahai pu mene. Bonta nang hadak ka-support dun. He? Ka-support dunlo ke ante. Dei, ilitum aphan bang akhei atum ke nanglangrok. Lapen lahai luhui pen akam pen chenglo ke bang ke ale nangcho-enpo. Bang ke ale nangcho-enpo. Labangso ale kacho-en along jongsi nang jongsi, ya, do, do, do. Netum dak do. Ladak pen la son, son, do, do. Nang jongsi support dunlote bang ke pilo ante. Ale nangcho-enpo. Sop nang pen loklo. Lasi kulat pen hem chedambom ahut labangso ghotona abang ke pholoklo. Example, don atum nanglitum mathatha, bangpho pho amonit si cholangremdet pulote labangso ini ko-an iduk kedoji, ko-an hasti kedoji, ko-an kachenek kaholoji, nanglitum mathatha. Ilitum thekdun longledet pu aphan chot. Mathatha. Lason son methan ingcham atum jongsi dobomlang pulote ilitum ingjir atum hedi kedam kethak hedi cherepik nangji. Cherepik nangji. Lason son methan ingcham atum jui prepra lang ho ladak. An pirthe kethe-o mati di. Lason son methan ingcham ke di jui prepra lang. Lapen ini atum ta he. Kaiketa kedam chere nangji. Non lang ghotona isi pholoklo. Ini abang ke lapuson ghotona pen pholok mat jo. Labangso pirthe pen avedetlo. Nangpen loklo ek number one ke. Ilitum arleng aphan chinghon thekthe, arleng aphan choraidun thekthe, nangpen loklo lake. Nang sonson methan ingcham ke labangso pirthe pen avedet ta chok. Lapen banghini ne bangkethom neplo pusi pu he. Lasi ako banghini bang dolang pu kenep nang pu. Lahai atum aphan angton nepsi. Ekdom mane di phasi lo pinang pu latum aphan ke. Lasi latum aphan hedi theklonglok ta hedi a video theklonglok ta iphu hedi tension alukrak titi ho dak pen pu ekdom pisi klem ma klem klem ma ekdom dam pensi tokdam bop bop nangji ma ho pu ekdom ining hedi lapuson si mathatha. Lahai atum amonit atum an, mane latum alam, lason son amonit atum alam jongsi karjulong dam pen tokdam lulut lulut si ingtungpik ni. Sitame, sitame pilo ma. Lahai ta isi kanun do. Dei. To guys, pini a-video abang lapuson helo. Ning donopik an. Athema emena arleng atum si chi-support pi.